Sama tak ceritanya ini ilmiah secara tauhid dan saya bertanggung jawab di depan Allah. Ada gelar-gelar Nabi yang ironisnya jarang diperkenalkan ke umat. Padahal gelar ini menjadi konstitusi ilmu tauhid. Misalnya gelarnya Nabi Muhammad, innaka mayyitun, mat kamu tetap mati nanti. Nabi Isa dengan ibunya wa ummuhu siddiqah. Ning Quran dikek gelar apa? Kana yakulani ta'am. Iku doyan sego. Jadi ada gelar-gelar kenabian yang tidak menguntungkan, gak prestis. Jadi Nabi Isa sak mboke digelarin apa kana ya doyan apa sego. Nabi Muhammad itu untuk gelar innaka mayyitun. Ana neh gelar apa imma ta'ufitila. Cek Muhammad mati cek dipateni. Dipateni kesane agak jaduk. Ora di fisik to kesane. Ora di jimat. Tapi itu juga gelarnya Nabi. Apa imata al-qutila. Muhammad potensinya bisa mati atau bahkan matinya secara tragis bukan sekedar dibunuh. Ada Nabi yang matinya itu dicincang, dimutilasi. Jadi Nabi Yahya bin Zakaria itu matinya dimutilasi. Orang itu mau mati biasa, dimutilasi. Tanyakan para pakar tarikh, matinya Nabi Zakaria apa? Dimutilasi. Dicincang oleh orang Yahudi. Sampai Quran kalau ngeritik orang Yahudi wa yaqtulunal anbiya bi ghairi apa? Hak niku Nabi Yahya, Nabi Zakaria itu matinya dicincang, dimutilasi. Tapi gelar-gelar ini oleh para nabi itu bangga. Karena apa? Semakin ada gelar-gelar kemanusiaan, maka semakin kental bahwa yang Tuhan itu hanya Allah. Yang hebat juga hanya Allah. Sebab itu Nabi Isa dengan tanda kutip ono kecelakaan. Ndek ini dikek mukjizat nguripno wong mati gelem. Akhirnya kepleset malah jaga pengen. Mana Nabi Muhammad gak tertarik deh mujizat. Nabi gak tertarik mujizat yang rawan meleset nol. Tertarik. Dia kesopanan jadi ajaran ini ditabok pipi kanan sih kayak pipi. Ora tau ngecewakno wong. Sampai kaum wong kok sempurna ning ngono. Nak ranah pengiran ra mungkin. Gara-gara terlalu napa? Sempurna. Oh Nabi Muhammad itu nemen, sama tak ceritanya. Nabi Muhammad itu jadi Nabi, sausai gagalnya Nabi Isa jadi Nabi. Yaitu dia kepleset, nanti darani pengen. Nabi Muhammad itu saking nunjukno nak beliau itu manusia. Itu sering pidato ambek dahar. Hal yang mungkin tidak diperkenalkan para kiai karena wedi jatuh muruah. Nabi itu sering ngijazahno lafaz-lafaz sakral ambek dahar. Fana hasanah satan. Wa inni a'taitu lahu ziro asatin wa huwa a'jabu ilaihi. Fana hasahu nasatan. Nabi ketika tak beri sampil kambing itu suka sekali. Beliau nyokot saking senengnya Lahab. Dan saat Lahab itu beliau bilang ana sayyidul awalin, saya adalah orang paling hebat mulai dulu sampai sekarang. Itu pas sampai dahar. Jadi Nabi itu sering bicara sakral justru pas sampai nopo dahar. Sehingga itu dikenang oleh para ulama selain sidik tablek amanah fatomah ditambahi al-a'rad al-basariyah. Bahwa seorang Muhammad juga punya sisi kemanusiaan, termasuk beliau juga makan, minum, nikah dan sebagainya. Ternyata sifat-sifat ini menguntungkan secara institusi tauhid. Karena semakin seorang nabi kental basariyahnya, semakin beliau hanya didudukkan sebagai manusia. Yang didudukkan sebagai Tuhan hanya Allah Subhanahu wa taala. Dan itu menguntungkan secara dakwah apa? Tauhid. Nggih. Paham? Lah Nabi Isa mboten kekhusyuan. Bener terus jadi rata salah rata ngecewa nopo. Mulane Nabi Isa satu-satunya nabi sing kena audit carane dadi nabi itu diaudit. Mergo kesakralan. Mulane kula mau dadi wong sakral tenan malah kena audit. Nabi Isa itu satu-satunya nabi yang cara dakwanya diaudit pangeran. Jadi tenggene surat Maidah Nabi Isa ditakoki, wa idz qala Allahu ya Isa a anta qulta lin-nasi takhuduni wa ummiya ilahi min dunillah. Salam dakwah ku piye kok akhirnya disembah ku piye? Kok nang kowe sing ngajarno iku. Dadi Nabi Isa satu-satunya nabi sing sampeyan ketemu pangeran ditakoki a anta qulta lin-nasi takhuduni wa ummiya ilahi min dunillah. Kowe ku piye kok malah takon dadi nabi ben wong nyembah aku malah nyembah kowe ku piye? Iku tugale wong kon nglamar malah engko sing dikokak. Kowe ku piye cara dadi nabi ku piye? Iku Nabi Isa kok. Lan iki aja kaget nek ana ulama kadang umat jazab iku ana ilmune, jazab kok ana ilmu. Ya tak terangno ilmu tuwa. Lan akeh kiai-kiai tok akhire kadang sak enake dhewe.
Wong kenal Balim Klaten liwat miso ya. Ya ketemu wong muni kakean. Ya kayak gitu. Bahasan mangli wong ngenang perkara anak banggerono tamu langit dijedor kono ora usah pertama aku. Akeh cerita-cerita orang yang dikenal wali sak urip-uripe miso. Iku ana ilmune nggih. Sampeyan ora usah niru ora wali. Tapi ana ilmune. Wong sak kula mawon nek kurang ajar tak ilmu. Nggih. Mboten iki ngaji ilmu tuwa ben ngerti sampeyan. Karena secara konstitusi tauhid lebih menguntungkan kalau seorang nabi menonjol sisi basariyahnya ketimbang sawangane sakral kemudian menyentuh level paling ekstrim, yaitu nanti takut dianggap Tuhan. Paham ya? Nabi keliru-keliru, Nabi Musa keliru-keliru, budak Fir'aun melayu tenan. Nah adene para pangeran lho apa melayu bareng. Paham ya? Ya melayu tenan terbirit-birit tenan. Wah ketara manusia melayu tenan. Ketika ngadepi Saharatu Fir'aun nggih fa'auja safi nafsi khifatan Musa, ya meriang tenan. Paham ya? Nabi Muhammad gini. Jadi Nabi Muhammad itu jadi nabi 600 tahun setelah kegagalan Nabi Isa jadi nabi. Iku Nabi Isa gagal malah dianggap pangeran utama. Iku tunggali misalnya kados kula sebagai ulama Quran, wong luwih seneng Gus Bak dibanding seneng Quran iku gagal. Tapi nak wong jadi seneng Quran be aku biasa wae aku sukses. Napa? Sukses. Soale wong seneng Quran perkara tak ulang ngaji aku. Bariku be aku biasa wae sukses. Paham ya ana sing tak curiga, ora percaya, sukses. Berarti dadi ulama napa? Sukses. Lha ini tenan ilmu tuh. Karena saya tetap sebagai basariyah dan Quran tetap pada posisi yang paling sakral. Tapi nak walian maca Quran ora enak nek rabe Gus Bal. Quran jadi sifati ra enak. Oh, gagal kok dadi kiai berarti gagal. Paham? Jadi tenan mboten. Karena iki kasusnya kok Nabi Isa. Dene sukses dadi wong sempurna malah dianggap anake pangeran. Pangerane sing ngangkat malah disaingi dhekne. Iku sing disebut surat Maidah a'anta qulta lin-nasi takhiduni wa ummiya ilahi. Intinya satu-satunya nabi sing kena audit ngono Nabi Sakra. Salem dadi nabi ku piye? Kok nganti akhirnya kowe malah sing disembah. Jangan-jangan kowe sing ngongkon. Wah bisa meriang tenan. Akhirnya Nabi Isa dawuh ma qultu lahum illa ma amartani bihi an ibudu wa rabbi wa rabbakum. Sak roh kula sing tak syariatno nggih tiyang tak nyembah jenengan Gusti. Terus wa kuntu alaihim syahidam ma dumtu fihi. Falam ma tawaffaitani kunta antar raqiban apa ali. Iki Nabi Isa ora goblok jape pinter. Gusti, zaman kula tunggoni niku dereng ngoten. Bareng kula mati niku terus dadi ngoten niku. Nah, tapi niku rak kula wis mati urusane jenengan. Jenenge falam ma tawaffaitani kunta antar raqiba alaihi. Wa anta ala kulli syai'in syahid. In tu'adzibhum fa innahum ibaduk. Nah jenengan siksa niku kaulane jenengan. Ora kawula-kula. Nah, tapi itu apapun alasan Isa tetap jadi pengalaman bagi Nabi Muhammad bahwa sebuah pesona personal, ya, sebuah pesona personal itu akan gawat sekali. Lalu kalau rapati senang di presiden terlalu soleh, terlalu image-nya baik, rapati senang. Sebuah negara itu yang baik kalau konstitusinya baik, undang-undangnya baik, jangan pesona pribadi. Kalau pesona pribadi baik itu gawat. Nanti orang tidak ikhlas kalau nggak di Presiden Soekarno, karena melahirkan paham Soekarnoisme. Penggemar Soeharto tidak ikhlas kalau presiden tidak Soeharto, karena sudah fanatik harus Soehartoisme. Nanti penggemar SBY juga gitu, harus SBYisme. Negara ini gawat. Harusnya rakyatnya siap di presiden siapa saja asal sesuai konstitusi. Jangan ada revolusi saat presiden tidak Soekarno. Penggemar Soekarno presiden harus berbau Soekarno. Penggemar Soeharto harus berbau Soeharto. Penggemar Gus Dur harus berbau apa? Gus Dur. Ini gawat, sebuah negara akan gawat kalau aturannya begini. Sebuah negara hanya bisa aman kalau konstitusinya dijalankan, undang-undangnya dijalankan. Meskipun harus ada personal yang jadi presiden. Faham ini perlu kalau terangkan. Mereka Nabi Muhammad itu menunjukkan sekali basariyah. Nabi hebat kok mau digelari innaka mayyitun. Wah itu kan menyinggung gitu. Gelar kok terima apa? Innaka mayyitun. Mat ki wis ben yo mati, Mat.
Malah ning gone wa Muhammadun illa rasul qad khalas min qablihi rusul. Gelare apa? Afa imata aqutila. Apa nak Muhammad mati terus matine dipateni ingkolaktum ala aqabikum, kowe nang kecewa mbek Islam, akhirnya balik kafir. Makanya ketika Nabi Muhammad wafat, sebesar Sayyidina Umar saja bilang mangqala inna Muhammadan qad mata qata'tu unuqahu fa inna ma huwa yunaji rabbah kama yunaji Musa rabbah. Siapa berani bilang Muhammad mati, akan saya penggal lehernya. Muhammad sekarang sedang munajat kepada Allah sebagaimana Musa sedang munajat. Akhirnya ketika Nabi jelas-jelas wafat itu sahabat juga masih jeda, masih menunggu, merenung. Enggak berani memutuskan kalau seorang Muhammad yang dipuja-puja ternyata sekarang terbujur kaku. Enggak berani mengatakan itu mati. Apalagi di topan Sayyidina Umar pidato innama huwa yunaji rabbah. Lagi munajat. Akhirnya Abu Bakar rawuh, karena Abu Bakar memang terlambat. Beliau rawuh terus pidato. Mangkana ya'budu Muhammadan fa inna Muhammadan qad mata. Siapa yang menyembah Muhammad, ya Muhammad saiki mati. Wa mangkana ya'budu wa fa inna wa hayyun la yamut. Kalau menyembah Allah, Allah selawase gak bakal mati. Terus Kanjeng Abu Bakar membaca ayat afa imma ta'au qutilang. Akhirnya apa? Status Muhammad dianggap mati adalah status terbesar untuk menyelamatkan tauhid. Sementara prestasi Isa sing dianggap munggah langit malah dadekno wong sirik. Nah, gagah mati biasa. Maka jangan katakan kalau Muhammad tidak diangkat ke langit itu lebih tinggi Isa, tidak bisa. Justru Kanjeng Nabi matine wajar menjaga konstitusi tauhid. Nabi Isa sing diangkat ke langit malah blunder, dianggap anaknya pangeran. Nabi Muhammad yang biasa dipendem malah konstitusi tauhid salah. Mulane kula gak gemen mati biasa mati setengah wong rapati percaya terus wong misoi barang cara kula gak aman. Wong kula nak kandha bojo kula, dhek aku nak mati, soalnya anggere kuburan wis jero ya nang pendem. Ora usah ndang iki gedhe cek iki cilik soalnya nak aku wong apik langsung mlebu swarga, nak wong elek dongan sak donya terus mlebu neraka. Wis padha wae. Terus sedengan mati gak ngel-ngel wong sak aku sedengan. Menawi kula nek wis mati, sakniki lah paling gak seneng. Kula bae iki lah paling gak seneng ditamoni. Sawangane kok ngel-ngel wong. Kula lah yo kangelan maksudnya dadi kok. Gus kula tak sowan jenengan napa ndak sowan badhe matur. Matur nek ndak wis sowan barang mau angel. Iki masalah ini kula dadi kiai ora repot. Wong kon nyembah ning Allah itu sesuatu yang enggak repot. Sesuai fitrah manusia. Wong kon seneng Allah sesuai fitrah manusia. Dadi kiai ora usah repot. Mengajarani sesuatu yang sesuai fitrah manusia. Kulo mboten setuju ana ajaran ana muru'ah wong kudu jaga imes mboten setuju. Biasanya kanca-kanca pondok ini kadang jaga citra, kiai ngene ra pantes ngene ra pantes. Kulo nate survei mulai dari Jogja sampai Bandung. Kulo nate teng Malaysia, nate teng Mekah, teng Madinah, teng putih-putih survei. Kulo nate teng Bandung itu 2 bulan, jan survei. Niku di sebuah musala sing kiai ini tukang adol bulus, ngerti bulus? Kura-kura. Anggere esuk ya dagangan kura-kura, kadang ya dagangan pitik, bebek. Anake wedok wayu ya katokan cekak. Khase wong Bandung anake ilang bloder. Lho ngene ku sing nyucup ya pirang-pirang. Angger bar magrib sing ngaji Quran ya pirang-pirang. Lah sing ngaji ya yakin nek wong katokan cekak itu haram. Sing ngaji ya yakin nek adol bulus ora apik. Tapi ya tetap ngaji. Itu menunjukkan bahwa kerinduan manusia terhadap Quran itu normal. Tanpa mensyaratkan pembawanya ideal. Kayak kula bejinan saya khusuk sampean. Aku sering ra ketunan omongan ngawur sampean omongan khusuk tertata. Tapi sampean tetap rindu mek ngaji Quran rindu. Sing go gendola rindu sampean. Jadi sebetulnya kebenaran tidak menggantung sama yang bawa, nggih. Sama yang Orang banyak desa-desa sing kiai ra kambenan takwa ya diterima. Salah ana kiai sing mensyaratkan dirinya nak gak kambenan takwa ora pantes, kiai ora kambenan takwa. Jajal lah wis kiai tetap biasa wae. Engko pun ya tetap padha wae. Karena sebetulnya orang mencintai agama itu kerinduan terhadap kebenaran. Sakjane wong dinabeni Nabi Muhammad bar Nabi Isa kudune kecewa. Nabi Isa itu sempurna. Gak tahu maisoi wong ditabuk pipi kiri, dikekno pipi kanan dan sebalik. Nah omongan terukur. Wes pokoke apik. Padahal Nabi Muhammad boten, tabuke wong kon nabuk ajaran Nabi Muhammad nek diperangi kon merangi. Wah, ajarane wis beda banget mek Nabi Isa.
Sayyidina Umar oleh nerusno wis kereng meneh, kowe dibikin tersinggung ora tersinggung, kowe khimar. Ajarane Umar malah parah meneh. Manis tuh di bawah lam yaghdab bawakal himar. Paham? Tapi Nabi Muhammad sukses jadi nabi. Suksesnya karena orang khas ajaran Nabi Muhammad, orang bertauhid. Orang apa? Bertauhid. Malah Nabi ini untuk gelar al-arat al-basariyah, hanya seorang manusia. Tapi dari awal Nabi Muhammad jujur, tiap pidato mesti dimulai qul innama ana basarum mislukum. Bukan sabi hukum tapi mislukum. Dalam bahasa Arab mislu itu persis. Kalau sibhun itu serupa, anak mislu apa? Persis. Setiap kali Nabi Muhammad pidato mesti dimulai qul innama ana basarum mislukum. Aku manusia persis kowe. Cuma aku untuk wahyu, untuk nobat kenabian, dinobatno sebagai nabi. Ajarannya innama ana basarum mislukum yuha ilayya annama ilahukum ilahu wahid. Pangerane muk sitok. Iku mulane sembah. Fastaqimu ilaihi, kamu harus menuju Tuhan. Jadi Nabi ora tau bakas awake pisan tok kawitan pidato. Aku iki manusa persis kowe. Aku dadi nabi. Lah ciri utama aku dadi nabi, kowe iku nyembah pangeran sing tenanan. Ya menuju ning pangeran, istighfar ning pangeran. Wis awake ora tau dibakas. Mulane nak tiang-tiang sing menyentuh ilmu hakikat luwih bangga Nabi Muhammad kapundhut dipendhem ning tanah timbang diarani munggah langit, malah repot. Iku ponakane pangeran tanake malah repot. Sekarwan ning bumi ketok manusa, musane bar. Konstitusi tauhid aman, napa? Aman. Paham? Ini ilmu tua dan zaman harus paham dan harus bangga. Sebab itu Nabi Muhammad untuk gelar Sayyidul Awalin wal Akhirin. Justru dengan kemanusiaannya yang sederhana, beliau jadi sayyid, jadi tuan betul. Dan kiai rapati sempurna itu malah baru. Mergo penggantine sapa wae wong ikhlas. Paham? Lah aku ideal malah wong, wah ora koyo mbah iki, ora koyo mbah iki malah bar. Ini mboten uraan iki tenan, penuh perhitungan kalau ngomong ngoten niku. Paham? Lan kula nek mati dimen dikenang ngoten tok. Men dikenang iso Gus Ba tukang mulang Quran, mulang tafsir ngoten tok dikenang. Ya pancen adone Quran diulangno, tafsir diulangno. Sok nggih mulang komik, wong kenang yang gitu-gitu saja. Sing sederhana, paham nggih? Sing napa? Sederhana.